Assalamu alaikum, terinkanu madumu, kinbakka ndo kinxenna sahel do bamboxo ra be su kuɲi toxondi jamuwa. Xa umbenu go terinkana xa go hayini gelli tintoyen wara su kuɲi ti silamaxu kuɲindi. Yo lenki xadi masalanta kurumba, o do o ne ga gari domi, a do xaramoxo, a gani Lasana Konate, o da ti go da Mamadou Anwar moxo sirinŋa, o gana xiri haqqat ke su a gi hajundu haminu Alla a gadini himoy. Yo ken dangi halle xadi Lasana, o nan ti go da Mama ti jamancu toxonŋa, sikke be an gara dabari, kahunu benu ga soro maxa katta arayindu katta dinan karanŋa, bari watu nan tangara o jon kuyun dabari, i su san xine tele ma jamanen palle, an da soronde ma moxo siri, an da soron pirijindi moxo siri, ho su gani dinan karanŋe, ke su xadi soro ku i dan tiga, i dan Mama, i dan Nawar moxo sirinŋa. Yo lenki xadi masalanta kurumba, o do a ga domi a ga none ga, a gani Lasana Konatiya, a ga katta kebe gani xaranŋen xibarenŋa, xaralle mugu kamponte hirjini moxon beya, xaramoxonun xa hirjinde ŋani sigira beya, a do saranun xa i sigira ŋani raxin beya katta xaranŋen karanŋa. Bari watu nan kebe gani xaranŋen karanŋa, xaralle mugu xaraxondi ken. Xa masala ken xondi. Ken palona ten katta masala ŋa. Bismillah, Konate. Bismillah rahman rahim. Ne galle mi Baba Koyta, ndan na wari mo, ndan kuɲi, kubenu xa go tiri, nda ban su kuɲi ti toxondi i jam, ŋanna wari moxo sirinŋa bire su an ga ngabin xilli. Re o ga masalana, o be ga katta hinu benu tan, a ga fayda litini sunun ku dangani, a ga famu litino dangani karo kusuya. Kinni Alla tiga ɲa moxo sirinŋa, ŋanna wari moxo sirinŋa. Yo lenki masalanta ke xara ngara kom ho be ga katta xaranŋenŋa. Yo mo ga da haytan wona masala kamma. Nke xana illa bismillah na xadi. Ti tirindindu benu ga amma xatan ho be ga katta kenŋa. O ga lawayi jabini moxon ke bi, insha Allah. Inda baradi, ma ga da famu yitallan, kudo xaranŋe be, a do killu benu o ga lawayi batta, a na ɲi xaranŋe ke a ga munnaha bagandini, xaranŋano kudo xaranŋundano kusu dangani. Ken kuna ken ɲantan, insha Allah. Nawari moxo sirinŋa kaw Lasana, o dan diga mawdi mo, o dan ti go dan Mama, o dan Nawari moxo sirinŋa. Yo ki o sene xaranŋen xibare jamane ke noxondi. O jamane ke ga alhale ke be lenki watu nanti, watte ɲa gari, a gara jamane ku tantu ku suna xasira ga ti ken kara. O jamane ke xama toxo haliya, haqatiri, xala siro yirigi sini ken kuna, xara lemu ku i katu xarana, i da examenun dabari, i da bakunu dabari, brevetnu da su dabari, a su bogu, alhamdulillah. Xa hay kelen ki soronŋa wunu, nanti noxunu dabari xaranŋe ke noxonŋa walla résultat bogu, a ga ma ɲa sewoyi katta xara lemu ɲogonu dantantu yati ken. Nanti tan xaranŋe ke su tan ke lenki a suro me noxo ɲari, an ga daga noxo su ya duna jamanu ku, a su wuntu ke éducation xibari ŋa xaranŋu. O jaro ta xalle mon suya. I say wuntu xaranŋe xibari ŋa i ga hayini, killu benu kam fonta ɲana ke xati xaranŋe ka lemu i ga katunu munna hene xaranŋu bit ken kan. Yo kaw Lasana sado billaten katta école nu muɲenŋa an taxa latu. Xa alay sago ma a rayindu ga dabari sado xarallemu billaten katta xarankanu ŋa ti ken kan. Kaw Lasana lenki mano a rayindu na xama xa ga konno xarallemu ndangani. Sadi billaten katta xarankanu ŋa. Xaranŋe ke xa gani hirono. Fatan panco dangana di, ha xara lanta su kono, sadu haqqatin billa posu. Bismillah. Rahman rahim. O yilla tigana xadi tahillandinŋa. Yo, an ga da ko moxon kibi tonŋu ɲani, mo ga da hay wona honne ko, famu yebe go maxa ho be ga katta kenŋa. Yo, sare kenŋa hana ko na ɲamdi na ɲille katta, an ga da jongandi noxon kebe. O ke watte be ga duna ayino kisay. Amin ya. Kori watte ke da hi gabe saxu golnya laxu kusu kamma. Wallahi. A sunta ko comme xara laxu ku. An ga da ko moxon ke maɲi xaranŋa. Xa yirigi sine ke, alhamdulillahi rabbil alamin. A xo xaranŋe ŋa dabari jamane ke ken noxondi. Masha Allah. Haranda ɲa classe nu ŋa te xa ma gabo moxo sirinŋa. Yo, an da ho ko xadi ho be ga katta résultat ku benu ga kite. Jamane ke di yirigi ho be ga katta bakan xibarenŋa. A do brevet ke, brevet ke. Jamane ke noxondi. Oui. Sewoye ma dabari moxo. Tonŋu ɲi mana an ga da ko moxon kibi kundu ɲeni. Bawri i loxo i ga ti ken dangani brevet ke yumu sigi an da kita, no, tampile sere an da kita kame sudi. Bak ke an da semu yumu sigi. Kame sudi. Kame sudi. Yo, an ga da ken kuna ken ni horoxe ɲayi. Yo, hatande ɲa ga na ɲa, o ga na daga soxo walo ɲayi sasa. Yo. O ga na hatande ndabari, o ni xayya. tina bureɲe. Yo wonti tina tana Alla nta ke me hilla. Alla nta me hil tana koyoye. Xa yirigi sine kiro. Kete ga toxa keto wona hay. Ho be ga sigi a ga ma siro. A du nukun benu herenu gallawi kitene. I ga kenga, i ga a sirondini moxon kebe. Bawri xaranŋe ngana dabari, examen ngana dabari, golle ɲani, tampiye ɲani, tampiye ɲani rabaten. An xo sere ngana xasu man min anga soxona, angana hati kotabi, anna mundannan coy. Hati anga wunu, ama limu. Xaranŋe kena kundu ɲete, lemnu ku tampina, tele xaramoxonun tampina, saranun tampina, a su, saran su ga taxun, alle menga examen dabarni, na wutu entrée en sixième ma agrégat, saran su ga alle menga examen su dabarni, an ken taxun, anga hayna ga xaramoxon, anga hayna ga hobi kitan. Yo, i ganati sasa soro gabu ma hokita, a wure soro gabu wani lenki i ga sunon noxondi, quelque part. Yo, wona Alla ɲaga tan ayna ken bagundo o kamma, kendi moxo su xadi a sire ɲani, wona simme quand même, wona hay, a gana ɲi o galla wa tunu, mani hondo kiɲa kere xeya, a gana xado galla wa tunu xadi herenu benu ga kitene, a na ɲi o ga alhala ke, o ga sirundini, o ga ɲana moxo be, o gana hate, a na o ga sewono, haro ga ma kite 100%, a na ɲa quand même moxo be a na ɲi, o watini, o Alla tigana kama. To ŋuɲa de hara ga ma siro na Alla tigana. Xa kuna, a gana siro xa do ga Alla tiga, ke ɲa linŋo danŋe. Yo, ke ɲa ni quoi. D'accord, mais kawla sana, hay kelen ke an ga tu nanti xaralemu ko xa xibari ŋa. Ollo ti xaralemu ku hana saru bila kin xaramoxon ko, wala saru bila kin xaramoxon, xaralemu ku sarunu. Ganni ŋa, xaramoxo may wusini xaralle ma dangani, a ga linan xaram, an gana giri école ŋa, xaramoxo na ri butan dangani kanu ŋa, a gan xaramundi. Xaramoxo ŋa maxa école ŋa xati. Ça fait an ke ŋa, kani do halle su, an pay kini xarana. Xa woda wari ku sinu kundu, xaralemma ŋa, xaramoxo ɲa ŋutuna dangani kanu ŋa, xaramoxo ŋa maxa école ŋa, xa ken tunta sikki xaralemma ŋa a ga résultat da sire kita. Ke kite xaralemma ɲayi, ma kite xaramoxo ɲime, wala xaramoxo nu ɲanta bana. Ko i xaramundin alhalun be, kite xaramoxo nu kunta bana, wala kayu ku do livre nu ku, i sahi moxo nunta bana, ma kebe ga xaralemma ke ga kebe xaran école ke, a do i ga kebe xaramundin kanu ku. Mano différence ni? Yo, an digame ke a sahante ɲeni. Xoyi o gana lenki xaramoxon do haqqatiri xaramoxon katume. Ama ɲa gabo ganninŋa, sere ga xaramoxo wuti xarallemma dangani kan noxondi. Yo, sasa kono hobe gada killiti, malgré ça ko gada wari nanti ama hona hasirinŋa, a waxo lemnu kutan, ama ami comportement ki, ama changer, ama résultat ku changer. Hobe gada ken dabari kuna, o yillene katta hay sere politique, xaranŋe ke politique ɲi. Parce que a gana ɲi xaranŋen politique ŋa ma siro jamanindi. Sarana ŋa kato ho dabarni. Résultat ken taɲana moxon ke bo gamundi. Xaranŋundana ŋa siro moxo moxo su. Xarallemma ŋa siro moxo moxo su. A gana ɲi jamani ke politique ɲimme a ga ma ɲa. Xoyi xaranŋe ke politique ɲimme yimme a ga ma ɲa. Kella way ɲana frein xore xore. Pour xaranŋe ke résultat ŋa ga sirono. Anda ko, anda kitabin xibaren ko, anda programme xibaren ko. Mais kitabu ŋa koni dabarni, hanka ɲana dabarni, politique ɲana dabarni. Programme kebe ga xaranŋe politique ɲana dabarni. Xaramoxo ke yimme ga dabarni moxon kebe, a ga dabarni alhala kebe. Classe nu ku ga ɲana moxon kebe. Soro ku ben haqqen ga ɲini classe ke noxondi. Kebe yimme ga xaranŋe. Xaranŋe ŋa dabarni xanne kebe di. Xaranŋe matière nu ku benu ga xaranŋen. Kesu politique ɲana ken dabarni. Yo, donc a wuriyani politique ke ga ma siro tan, maxa tampini. Kutte kesu, tonŋu ɲana ga bani su gadi sigere xe wa maxa. Xaranŋundana ndo xarallemma ndo sarana. Bani su gadi sigere xe wa maxa, xaranŋe ke dagani an sigere xe ɲana de. Xa kusu sikki politique ke halle. Kusu sikki politique gume ke halle. C'est-à-dire que politique yana kesu kam. A na kencu kam. Éducation politique ɲana, santé politique ɲana, économie politique ɲana, culture politique ɲana, c'est-à-dire noxo su gayi, a politique ŋa tan tere kille wa tan, a ga mpo i ga sikki da bate, ma siro, ma bono, ma ga anda bono ga ina heri i ga siro ndi. Donc, éducation kina a xa, a na xoy ke moxo ɲi. Éducation kina xo ke moxo ɲi. Kete kon éducation politique ŋa, o na a katun siro na kam moxo. A na ɲi xaranŋundano ku. Koy programme ku déjà, soro ɲa o simmena. Mani programme ni o gan xawi dabarni, a na ɲi i do o lemnu ku mustawa, koy, o de mun ku niveau nga tele domi. Ado o de mun ku i ga bireni alhalanu ke be ga ke be xili bi'a, koy environnement ke. Yo, yo. Anda jamani su ga di, anda environnement ɲen, anda bi'a ɲen. Jamani su ga di, anda saqafa ɲen, ko anda culture ɲen. Donc, ke de politique ɲana ken cimmana. Lemnu ku, i ga lawi hobe famu. Ado xadi, i ga xaranŋa xanni ke be di. Ken xa xadi, c'est très important. C'est très important. Hara ga na ɲi xanbani ke ga na ɲi ga. Il faut que moxonu wa nan dabari. Xaranŋun danon karan. I wa fahamu. I wa famu. Xaran ken xa wuri ani politique ga na ga haysa xaranŋun dano ku xa politique, xaranŋun dano ku benu ga xaranŋun di. Yo, xaranŋun dano ku ke xaranmoxonu ku yimenu ke. Xaran na do xaranmoxonu ku yimenu ay. Ana yi xa, i wi xaranŋundini moxo ndambiti. Ana i wi xaranŋundi xaranŋunden. I ga fahamu. I wi xaranŋundini xaranŋunden. Parce que xaranŋunden xaranŋena. Serente wulin soxoba nga tan. An ga tini xaranŋundi. An ga tele xaranŋundi. Ando. Alla ntay sere mul tan soxoba nga tan, bon. Kitaben pagen da xaranŋundi. Docteur nga maxa tan wala brevet nga maxa tan, ewa, di daga xaranŋundi. No, xaranŋunden nga a xaranŋena. Yo, donc, kencu kete kuna, politique ɲana ken debani. A ga na ɲi xaranŋundanu ku hankasu. A na ɲi anti i kun foti hiti. I kun xaranŋundanu ku erreur hiti. C'est-à-dire hanka ɲa ndi wutu, hanka ŋa na soro ŋutu, a na soro ŋutu gallanti xaranŋundu. Ti hay nana gelli ga ni xaranŋundanu, wala xaranŋundanu ga, wala i niveau nga raxe. I niveau nga raxe be. Ado xadi ni xaranŋundi xaranŋunde. Anda ni xaranŋundi xaranŋunde nga dabari moxon ke be. Na kitabu dabari, kitabu benu, a na ɲi i do lemnu ku, i bi'a, ko i environnement nga telle dome. Anda, ken ga na dangi xadi, sobe na ro xadi, ku benu ga xaranŋunde ke kanan kaxun. A ga ɲa miti DREN nu ɲa ba, miti directeur nu ɲa ba, miti ku benu ga inspecteur nu ŋa, ku benu ga yimman kaxun nga ku benu maxa. Xana sobe le, xana tuni sobe, yo, nanti i ni xaranŋundi moxo be, i ga ɲaana sobonton. Ya, a xa o gaba, a gaba nga bo jamane ke, xaranŋe ke politique ma daga ke la. A gaba nga be xaranŋe nga, a na xo gaga ye ɲata. A na xo wata na suwai. On a dit quoi école publique nga, quoi privé nga. Voilà. Bon, c'est-à-dire, an ga na daga noxun be sanna ga gemma nga, an ken toxono ye ke. Yo. Mais, Kawla sana. Lenki, o wa tu nanti xaramoxonu ku, an ga na hayi. Hanka ke, a da sigira xa xoro, da wa dangana bayri haqqa su ya, i wa formation nun dabarini, i gi xaranŋundini, kebe ga ni xaramoxo nga mponta ɲaana alhala be noxondi. An ga na ti katta xaralemo nga, an ga mponta jikudundu mpoyi be dabari katta xaralemo nga. Mais kusun formation ya hankangi dabari. Mais kedi formation nu ku xa, formateur nu ku, homan ke kuɲe, ma xaramoxo nu ku ni formé i ndari, i ga mponta kebe dabari, i ga mponta xaralemo ku jikundini kille be kama, i ya na, i ya mbaka killendi. Yo, an ga ri ke go toŋoɲina, a wa ɲini hanke ke, i wa formation nun dabari. Xa an na hayna, hari ga na kun dabari, i ga na xaranŋunde ke dabari. Koyi mera batunden tay, suivi ntay. An ga soro ku benu ga xaranŋu, a hiti ko nanti mine i ranti xaranŋunde wala i nta xaranŋunde ke tu. Ayi, a niya, koy sobe, na sobe lo gollen. Na golle lagati marande, koy na soro ku ɲa moxo be, a na ɲi bani su ga di, an ga golle ke be dabarini, an ga dabarini ti moxon. An ga ma dabari ti moxo xadi, an ga tunu, i wa tuyindi nanga nan tamma dabari ti moxo. Xa kuna jamane kente kundun, koy jamane ke ga moxo, politique nkara ga moxon ke be. I ra wa xa xaranŋundini yere. I na xa xaranŋu xaramoxon po sirenŋa ga. Xa kuna xa ga duguta xaranŋe bane. Ban su ga dagi i classe ngo le ga dagi i xaralaxen. A ɲeme. Idan kinga contrôle nta da ba. Suivi ntay. Hay ban. Ken xa, a xa serenŋa, an ga kato ɲaana, an ni hadamare min. Serenŋa, tanka an ma kanu, an ma yagu. Maxa du tampini. Ho gabe an manke ko. An ga ho sire dabari. Il faut que an ga ni ho sire dabari, a na ɲa an ga ti dugun na ke dabari. Ni xaranŋunda na ɲa, dugun na ke dabari, n ga na xaranŋundi kundu ke moxo sire, peut-être xaso n ga na kara, peut-être sine n ga na kara, peut-être sino kara, min ga da ke kita, min ga daga kani. An xaralemu n ga na daga kani san, an ken xaramoxo, min ga daga kani, min ga da ho kita. Wala xa n ga na la ho bure dabarini, a na ɲi n ga kan na sobi ke, na ti, aha, n ga na ke dabari, n ga mari, wala n ga ma ɲi kuna, aha, ke win palle. A na ɲi, xa wo ku, yera ga banga be kente, an lini moxo be ga linŋa ndangani, an tele moxo be ga linŋa ndangani, an ho be ga linŋa ndangani, an na ke ɲa xaranŋundi. Donc, ken cuwa kayini ho be ga sikki. Xaranbala ku ke ga talan développer ni, a do xaralemu ku ga nta résultat siru kita. Tout à fait. Ken ga be ŋa. Ken cu sigi, c'est-à-dire xaramoxonu ku comportement nun sigi, xaralemu ku ma kato résultat siru kita. A do xaranŋe ke ga lampu. Xaranŋe ke ga lampu. Xaranŋe ke ga lampu moxon ke be, n ga da ko na moxon ke be. A niya, xaranŋundanu ku yimme hiti forcément. Xaranŋundanu ku, hay Mauritanie yimme, hay xaranŋe ke yimme, an ga na hay Mauritanie lenki. So, lemunu ku benu ga xaranŋa Mauritanie. I gaba ngabe, i ga na daga latoga, i wa fo siren debar, an ga soro ŋa la ni xara murtini l'école ke yere, yerume wala sino kargi lenki, a ni ga na daga xara ngunu kudi i wa golli xaran poron debar, xara ŋa laxe ŋa. Tuwaxu laxe ŋa. Résultat xoron kita. Résultat xoron kitana université kutu kasu. Oui, donc, a sawa, kun xaramoxo, ga daga no ke, kun xaramoxo ɲanciro. Yo, yo. Dinan ta ga gira, finalement, i da kun comportement, i da kaw. Voilà, problème kini jamane ke, jamane ke politique ni yere. Xa hitu ko hay kubene ga bakka xaranŋe, i hankasu i ga na daga noqu tana. Wa, i wa changer. An ga walla i wa, hosire nga no ke, i wa haw siren dabarni, i wa kitabun cahana, je ne sais pas, i wa ɲaana docteur sirun ŋa, i wa ɲaana xaranŋundaana sirun ŋa, a su. Annamu. Donc, n ga da ko moxon ke, koy jamane ke yimme noxo ke. Kele killu benu ga bu katta xaranŋen karanŋa. Yo. Ho toxo hay ke lenki. Hay ke lenki. A ga ma siro. O ga ma ragati soben. O ma xaranŋe lagati soben. Mais koy kaw. Politique n kara. Politique n kara, o ma xaranŋe ke raga ho siri. O ma raga to soben ŋa, a du gaba, a gaba ngabe xaranŋundaana ɲimme. Yo. A da xaranŋe ɲebe ko. O ma raga nanti n ke wa xaranŋunde munda. Andama. O ma raga nanti xaranŋundaana ŋa ho sire ni, a ni an ke ŋa simmene, kulle munu birin gi xaranŋunde kundu. Oui. Ku yere do sino 10, i ɲaana kammo. Yere do waga, i ɲaana kammo. N ke i dangi ni ŋa kammo. I ku, ando n ke. C'est-à-dire, xumbane, i xa sigira ni mine jamane. I xa sigira ni mine jamane ke. Ok, parce que xaranŋundaana su ga ma kori. Voilà. I nanti i xarallenma ŋa, a ɲa président ŋa, a ɲa ministre ŋa, wala a ɲa tuwana xo. Ke ŋa linŋono xaranŋundaana su. Ke ŋa linŋono xaranŋundaana su. Ho ho nta xaranŋundaana ŋatta, an na xaranŋundi, an xarallenmo na examen dabari. Wa résultat nu ma ɲa. A na ɲa ma ɲa. Xaranŋundaana su ken nan xawa ŋatta. Xaranŋundaana su ga di. Ken na ŋatta. Ken na ŋatta. Bari a wo xa n tampiye ɲantana a ga ma jere. Ah, oui, c'est ça. Wala an di xaranŋundi hoya. Yo. A do programme ga nta kille. Wala an di xaranŋu, a do programme ga nta kille. Wala xa an ke ɲi ma an ga ɲi situation ke bida, an ma ɲi situation de an ga lawe xaranŋundi moxo ŋa ga n xawa. Yo, a ne ke da an ken xa, an ga yere tan pour an tuga don xa ga marché moxo ke, ken xa ga di c'est normal. Sere ŋa na an ga golli be di, an tugene ke ɲa di. An tugene ke ɲa di. Kawla san an ga tugene ke be xadi, il faut que an na moxo ho siren dabari ya. Yo, voilà, il faut que an na moxo ho siren dabari ya. Parce que an tugene ke ɲa di. Yo, an tugene ke ɲa di. Il faut que an na dabari. An na golle, an ga na golle ke normal dabari. Yo. Parce que tuma haqqatu ɲa ni, an tuma haqqati ŋa na ke ɲa xadi, an na ille tuma na ke. Yo, yo. Mais, Kawla san, lenki, o wa tu nanti ke tomu ɲa ni xaranmoxonu ŋa, i senbe loxo, xarallenmo ŋa i senbe loxo. Yo, mais saranu ɲimme xa i sigirandi mani hoy ke su noxondi katta xarallenmo ku karan. Yo, i xa responsabilité ni mani hoy. Yo, toŋo ɲen, o ɲille katta ke ŋa honne. O da ho ko ketta, ho be katta politique n kara, voilà. O da politique responsabilité ŋa, vraiment ke ŋa xulle ɲen. Sere su ma, o maxa mungude ke ŋa. Bori a ni hana ke. Oui. Kete kono toŋo ɲani, xarallenmo ku xa, a do, o da xaranmoxon ku xa ko honni. Yo, xarallenmo ku, saranu ku, déjà ŋa do xaranŋe ŋa xadi, a joppene kaɲe. Xaranŋe, a joppene kaɲe. Ɲa moxo siri ke hana? Kake noxondi, xarallaxe ke, a do xaranmoxonu ku. Ok. Xa déjà, kake noxondi xadi, saranu ŋa, i nan xawa lemnu ku, i na lemnu ku, i na tuyindi lemnu ku nanti xaranŋe ni haju ɲe. Lemnu ku haju ɲe xaranŋe ke, i na tuyindi, i xa, i na tuyindi kun carano xa, i haju lemnu ku xaranŋe. Kamma, voilà. I ga xo i nan xara ko. Yo, xa a su nta xo linki ku privé nu benu go maxa linki an ŋa walla, sere ŋa a ga di de men danŋe école privé ŋa tan. A na danŋe xasu sa wa tugana, a tanta, a na anta hay xaranmoxonu kutu. A na lemine ke ma demu ha walla xarallaxe. Donc, ken ta lemine ndemana, a ga xaranŋa moxo be. Anta encourager. Anta encourager, a ken na raga nanti xanigi bane hajunu ke. A ken la waraga nanti prison ɲani ke. Xa kon an ken carani, il faut que moxo na ɲammaxa. Oui. An ga tuyindi lemine ke, lemine ke ga tunu, nanti i xaranŋe ke na an xa hajunu. I ke soxo be su i ga wullini, i ga sallini, i ga sakkoni, i ga tele école ke. An xa haju ɲani ke. An xa warini école ke, an ga rini hay, an ga tirindini gelli ga xaranŋe. An xa bire su, hari xasu su ta bana, hari xasu su ta nu hillay, an na daga ɲaŋana tele école ke. A ni tugando bani tandengen. An na daga xaranmoxonu an daga xara, an na xaranmoxonu ku wari, an na xara directeur nu ku wari, an di na masala, i nan tu, an ni tu, an na lemine ke xaranmoxonu yugonu wari. An ni tirindi alhala ŋa, an ni tirindi alhala ŋa, an na ri lemine ke nan ŋara, an di xaranmoxo ga sehene. A ni a watu, an ɲi xaranmoxo, i xaranmoxo wantu. Tu vois, ken cuwa lemine ke encourager, awa encourager, awa ɲa, awa dimana ga ɲa moxo sire hoyen. Machallah. Donc ken digamino gan xona konu sarano ku dangani. Très bien. Lemine be ga, a limme ngana ga xaranga école. Oui. A ga ɲa école publique. École, c'est soit a ɲa publique, a ɲa privé. Maxa ɲa hamay. Maxa hamay. A ɲa sarana yaxare, a ɲa sarana yugo. Daiman, xabani be, xanan xawatili daiman xara laxe ke. Lemine ke xaranga public ɲagani. An na daga nongani bire lemine ke ga ngalla nongani. C'est très important. C'est très important. Privé xa gani kundu ɲa. A hito xaten nda xas yugo na siden coto gan ta bana ɲeme. Yo, kenga. An da tuga a ɲeme, an taxa telle hay. An taxa telle lemine ke. Ma lemine résultat nu ngana ri. Ah, voilà. Siro, i ma siro. Yo, kenga na den xadi, kan noxon xa xadi. Kan noxon xadi, a gana gemu sarane be ga sahandungal hay honne, walla i be ganta hay bane walla ga. Haranganta sahande ngalla. Allah witi leminen ken dang, leminen ganari, xada mani xara lengi. Xada, walla xada mani xara. Walla an kayen ŋutu, an nan xaranŋutu. Walla xa xara moxo timani. Walla ite xara. Koy, an na toxo lemine ki. Haranda ga an jabini ke ba an ganta tu. Maxa kuta, maxa xa, au moins, a tunde kam na a tunanti, a xaranŋe kan ken paju ɲan. An pakilenga ya a xaranŋe ke mo. Yo, puisque an na lemina ngabe walla, a ken na raga ni yimmi nanti xaranŋe i bana problème. Ya, a xa, i maxa école ke ga prisonnier. Saxe hajunte, i yantan, i ke ga, i ga ni lemine ngati, i ke, i ga gili soxbo su i ga tele. Oui, c'est l'essentiel. C'est l'essentiel. Xa kuna ngana, a ga na tunanti i ga kebe ya. Tonŋu ɲani i yan telle, xa kuni i sarano ku haju ɲani. Donc, kumpindan busuya, awa leminen de mana moxo siringa. A ga katine tengana xaranŋe ke moxon kebe. Ke ngana dangi xadi, sarano ku daiman xadi, lemine ke an na xaranŋen toppite kake noxondi. Lemine nganari kan noxondi, a sire ɲani an ken carane ke, an na ɲa moxo be, haqatin xara bire ngana kiɲe. Lemine nga tengana i ga kitabu be na gan xawi xaran, harangan titu. An na ɲa moxo be a ga tengana kitabu ku xaranŋen. A sunta ko linki, o ga alhalin ku be o kanu kudi. Alhamdulillah rabbil alamin, a suwa soro maxa. Télé ŋay, vidéo ŋay, WhatsApp ŋay, audio ŋay, internet ŋay, a suwa, alhamdulillah, ken cunu tunŋuɲe. Kun cunu hino gan xawa golɲana tiya. Xa o na golɲa tiya moxo siren. A ga na kite ga, hara lemu. Golinga ɲa moxo sire, yo. An dabarte, a na yi, awa ɲana lemu kare profitini kunga. I ga hokka pi i tuwaxun, i ga hokka pi i xaranŋen. Yo, xa i ga recherche ɲogon yo, i ga hinu tantanto dabarini. Ti kunga, a wi demana moxo sire, a wi demana. A wi demana. Donc, an ken carane ke xadi, an nan xawa kuncu kappa an pajunga, a ni leminen pitita, kay taxun télé ɲa yi tan, kiyen do wuron do haqqati su, hay tanu ta daga. Kristunga filmunu benu hayni, leminen ken hayni. Leminen filmunu nga ama haju kita kuma. Kencu, kencu sarano nga. Sarano in fonto kencu hayni. O nan xawa kencu hayni kan noxondi. Yo, kenya leminen ngana dimu ken gelli kan noxondi. A gana daga xarallaxenga. Déjà, a kilun joppe ŋuɲini kan hobe ga katta xaranŋe. A kilun joppe ŋuɲini, a gana, a sunta ko leminen buccinu. Leminen buccinu ko, c'est très important. Leminen buccinu ku bene ga école primaire ke. A sire ɲani, o na gelli kan noxondi. Na joppi marandenga. Moxo tana wo maxa xadi, ken cirenga ni moxo sire a gani Alqur'ana ke. Alqur'ana ke xaranŋen. Koy leminen buccinu. Ni xaranŋundi Alqur'ana ke. Gelle ga tele sino naxati sino karaginta. Koy ni xaranŋundi Alqur'ana ke. I ga Alqur'ana ke tangani yemu kudi. Fatiha, qul a'udhu bi rabbin nas, kumpindam. Sora deppu kutan. An do lemine be ga tele. Yo, leminen buccine be ga tele sino tumi sas. Wala sino karagi sino tumi. A rawaya, Allah wa ɲinta, a gana ki sino tumi ki, a na keta ke a da ho gabe tanga Alqur'ana ke. Andam, a dimu tangande moxon. Andam. Donc, kete ga to xare sahande kayta. Sahande ke xa xadi, an ke inshallah ɲana moxo be, an ga sahandi moxo ke koy. An ga sahandi moxo koy nay. An da wala gani, ma kaya gani. Yo, kaya gani, tableau a gani, katu ɲana hosu. An ga sahandi ke moxo koy nay. A ga ɲa arabe, a ga ɲa français, ça n'a pas d'importance. Al muhimmu tan, an na ɲa moxo be, a ga demme, a ga tunanti sahandi, hari dessin, hari dessin. Awa xaranŋa, awa sahana, awa dessin. Awa dessinen, hay yittun dessinande, wala ɲoxon dessinande, wala ntatu, wala ka kado ɲana hosu. Awa hosu, asan a ɲa xaranŋe ke fannu noxo. Ani a ga xaranŋe ke fannu noxo ɲa di, ani awa wuta, awa sahana kayitindi, awa noni noni. Kuncu wa demana, xumbane xumbane, a gana daga classe ke. Classe ke. Awa noni nindi des. Awa to hobe ga nuninde, awa to hobe ga ni. Sahanden xa gadi, a ra nda wori, a ra wa xaranŋa. Yo, a ra wa xaranŋa. Donc, ke suwa de. Yo, awa to hobe ga ni na ho saha. Gelli kanŋa, an ke ŋa ho, an ŋa ɲaxe nda ba, an na ɲaxe ke, a na ri kayitini. Wala an ŋa yitten dessinini, a na ti yitte ga, a gana dabari. Yo, xumbane xumbane ga na école ŋa, tableau ke. I ga na kun bagandi tan. A ke ŋa déjà a wa. A wa tu xaramoxon cahandin tableau ɲi. Voilà. Yo, a ga na sayin tableau ke, xaralemu kuna, a ga ra ke be sa, i na ke ɲa. I na ke ɲa. Yo, a ga na ke ŋa dimu ke ŋa ke ta. A wa tu, a wa demana moxo sirinŋa. A wa demana moxo sirinŋa. Yo, ken do lemine be ya kaŋa an ga nta entraîner ne. Wa an ta entraîner, a sange ɲantan. Sange ɲantan. An paxilen nta xaraŋe di, nanti xumbane an telle école ɲi, wala an telle xara kanu ɲi. Wani, sarano xa sigere ɲani ke. Sarano tampini ken da moxo siri. Sarano sigere ɲani ke moxo siri sene mo kata. Kawla sana, o ga rono fannu be noxon ke a xatiya. A ga ni an ga tu, honnan xayma lenki. I maranden ŋa ɲa kota ŋa, saranu kam. Bari saranu su ga ma kori lenki, sere su gi maxa, a su nan xara, bari lenki xaraŋen bane an tan, sigira ŋa seren danŋa. An ga xara tan, Alla wa sahana, an ga ro noxu su Alla wa ndu bagandini, an ga ro noxu su Alla wa ndu, an ga ra ndu rondi noxu su Alla wa ndu bagandini ken ka. Mais lenki Kawla sana, xawo be nu ga ni a ra yindana xoro ŋa katta xaraŋen karaŋa ken kara. A do hirtinde. Xa na mani ho a ra yindu kontan saranu ku dangani. I ga katuno du demana tay a ra yindu benu, xa lemnu ku i ga katuno xaraŋe, i ga tenkunu xaraŋe, i ga katuno tengana katta xaraŋe. Bari wat nanti lenki sanga honga bo. Sanga honga bo. Yo ken cuɲa sanga honga lenkiya. Magarini, li daru magarini lenkiya, honnan xayuma, i xaraŋe ŋa, a xusanta su perturbe. Lenki xa na mani ho a ra yinde konno saranu ku dangani hana, saro bille ken ye xara lemu kuy. I ga katuno, heru ɲantan, lemnu ku ga katuno xaraŋe ga sabatini xarankanu ku noxondi. Yo, o da honne ko kendi, kudu na compléter tan, na timmandi, ken niya, sarana ŋa a sire ɲani, an na tu. Lenki kiye ke ga moxon kebe, lenki duna ke ga daga moxon kebe, an ga moxon kebe, technologie kebe ga di lenki. Sanga moxo kurumbu ku benu ga di lenki, xara moxo kurumbu ku benu ga di lenki. A sire ɲi lenki sarano. O na kuŋa, o ni i famu, o ni ɲo xallen. Koy sarano su ga di, an maxa raga tan an ga tin an ga gajaŋa do sanga yoku. Alla ti, sanga honu ɲani, wala hinon importance, maga njini kaye ɲi, maga na ni maxa tanga lemnen force, wallahi tan maga na kiyadi, wala maxa sanga, parce que Alla ti sanga honu ku gajaŋa. Lenki ki ke télévision ŋa, wala WhatsApp, Alla nta gajaŋa, a ka ɲan hosu. Alla nta gemme geji ŋa tanki ten. Maxa tampini. Lenki, a linganda sunanda ŋa na an salon ŋa télévision ŋa. Ku benu ga ri télévision ŋa, an kin tato ga gilli no xobe. A ri na ŋa, obligatoire. WhatsApp ke kundu ɲen. Kebe sirengani kenne anki an na hay moxo be. An ga hay, hobe an ga munda an ga hay. Il faut que an lemine ke xadi, ku moxo banen, an ga munda lemine nga kebe hay. A siren an ke ɲana ken cugandi. C'est-à-dire que an na programme damar lemine dangani, a ga demay programme be gan programme sirenga, a na yi xumbane xumbane, an ta xaranŋu ko an ti perturber. An ti perturber. Oui. An xaranŋe nga noxondi, sange nga noxondi. Parce que il faut que lemine na canga. Kitte a ga fahamunu, hay a ga na yi a ga kubenu hayini, magara fahamu yenkite katta xaranŋe kara do wuliyen kara. Tout à fait. A na yi lemine nga, lemine cangana ti de façon. A ga karo ɲa lemine ken a sangana. Sere ran tayi tin lemine te sangana. Kawla sana. Sanga haqqati ngay, a do xaran paqqatinu xa way. Mais il faut que o na kun xa hatana miya. An day leminen tuma haqqati, a ra way telle sanga. Mais xaran paqqatin xa xadi, il faut que an cigida batinga a nan xara. Yo, sanga haqqatinu nan xawa ɲina ya leminen dangani. Sellan cange, a do hay kake noxo ɲimme sange. Lenki an ga na hay, sange nga gaban gabe, lemine, a ma gabo ga, kubenu kun ŋa moyen nonge maxa tout ça là. A ma gabo lenki lemine nga telle maxa mbankor, mi nga telle maxa mbankor, lemine nga telle beralle, mi nga telle sanga, a ma gabo. A gaba nga bisa lemine nga na hay, bani sudu xube ɲani. No kunu danto lemine nga bani sudu xube ɲani, a ordinateur nga maxa, suwa maxa, i haji mi an taxa lemine tana maxa wala hotana. Yo, ken ɲa ma ɲa. Ken ŋa, ken ga na ɲa, a ga na ɲa, a ga na leminu ŋa, kun xa na daga sanga leminu ŋa sella ŋa. Basi sunta ken ŋa, al muhimmu tan lemine na maxa ɲa, i ga kira ŋa sanga na sella, wala i ga win sanga na sella ŋa. Xa, nke maxa ga, lemine na daga sanga sella ŋa. A baka. Yo. An po, xa, lemine xadi a na maxa dunge tele ni moxon dambe ni. Yo. Ken ɲa ni men, tele ku xa ma ɲa xadi. Nke maxa lemine nga tele sanga sella ŋa. Yo. An pasu kan noxon canga. Kan noxon canga, oui. An pasu. A maxa tele ko. Risque ŋa i ga tunŋu ɲani. Parce que an ta tali be ga tele sanga do me. Xa, ken ɲa pasu. Lemine be ga kan noxo ɲa yi tan, a ga nta baka. A ga nta baka, a gi ordinateur ɲa kamma tan. Ken ni hoyi, an ga na, a lemine ŋari kundunŋa, il faut que an ken carana, an nan xawa korosin. A ga kebe kamma, A ga kebe hayini, a ga kebe dabarini, an nan xawa ken korosina maxa moxo buru. Xa lemine nga tele sanga sella nga, basi nta ke nga moxo siri nga, risque nga tungu ɲi mani ga, puisque a do soro ɲan tele, a do soro ɲan tele. Des fois a do soro ɲan tele do. Kawla san haqqati nga a da bosoy. An ga sunni sarano ndangani man ho katta xaralemo karan. An ga sunni sarano ndangani. Waxati nga da bosoy, alhamdulillah, o na Alla tiga. O na warinde ɲani xadisan kudo gado gada ke masala be dabari kundu. Ayno demati o ga famun moxon kibe o ga famu yikite nadi. O ga kibe konnu sarano ndangantan. Kenniya o na ndurxoto. Lenki sarano. O no remmu ku, o ni mara. Parce que hadamarenme nga, an ga na bugu duna ke noxondi, an jikke na lemmu koy. Lemunu ku i ga na siro. Ke ɲana an na hana duna, ke ɲana an na hana laxara, ke ɲani kun xa na hana duna ke di. Bora an ga na bugu duna, an ga da remmu wari, i mara an tongani. Ken nu hay a fayda nga be ngani moxo sirin. Ken kuna o sarano lenki, o nan durxoto. O nga batini lenki remmu, lenki remmu. Xa gaba ngabe, o xawati lenki sarano ɲa. Parce que responsabilité ken sarano ko. Lenki sarano ɲa, o problème fin lenki sarano ɲa. Parce que lenki remmu ndo ganni lemmu ndo gilli duna nan cigi, lemmu nan banu ko ani. Nga konno moxon kebe, lemunu ku ga sarene moxon kebe gilli ganni kundu ɲantan. Lemunu sunte sarene lenki WhatsApp nga maxa walla pantalon walla jupe walla melfa. Lemunu suga sare lenki. Lemunu suga sare lenki. A sare noxo ganni codo go moxo ɲi. Ganni lemunu moxo ɲi. Kete kono o sarano o a situation nan sanji. Wa ina hay i ga marene kille. Yo, o sarano o ga marandini moxo ke ɲan sanjine lenki. Bo o sarano lenki o gol ɲa moxonun ta bana. O soxo moxonun ta bana. O yigi hinun ta bana. O saxaraxon ta bana. O kanun ta bana. A su, donc, sarano ku, o wa sansi, o wa parar. Mais lemunu ku yete. Lemunu ku do ɲa quoi. Oui, lemunu. I ga ra ɲi alhala be, xa. Voilà, i ga ra ɲi alhala ke be, environnement ke be. I xa xorono ke ɲa. Xoro ke ɲa, i na ke ɲa. Yo, donc, an duranto moxo ga ti lenki remu, parce que lemunu suma de mu sarene lenki a gari tana nan ya di téléphone ɲa ke. Walla di Alquran kitabe ɲa ke. Sarano ɲanda kinne. Sarano ɲana kinne. D'accord, Kawla Sana. Ke ɲani ga ti honta lemunu ke, ana sarano quoi. Kawla Sana nawari moxo siringa, o dan tiga, o dan mama, o dan nawari moxo siringa, an ga ra an pakkalin tuwara. Na liɲimi o lenki masala nga, a ga ni hirjinde ke karanga, kata honnan kay kudo xara mbalaxu ke gajaŋe nga jamane ke noxondi, ma jamane ku tatu kusu noxo ngati ken kara. Tenin kanu mari mo kimba kando kin xenna Sahel Bambo, o da xa tiga, o da xa mama, o da xa nawari moxo siringa. Lenki o do sere be ga ni dome, a ga ni o ne ga o xara moxo, a ga ni Lasana Konate. Lenki masala nga o ximpene xala nga ni ray lenki, o da xa haqqat tanay. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.